tua kong gen nop in ah bang hiam cih leh, tuhun a piangthak mite a dingin a kisam mahmah le a thupi mahmah khat hi. Lungdamna Mate a lian 5 a neu 8na na en un. Lungdamna Mate a lian 5 a neu 8na na en un. Tua sungah bang gen hiam cih leh, lungsim siangthote in thupha ngah ding uh hi. A masa tua gen hi. A nihna ah, bang hang hiam na cih uh leh amau in Pasian a mu ding uh hi. Lungsim siangthote bekin Pasian mu ding ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Lai Siangtho in gen pen Pa Pasian, Alpha Omega Pa Pasian i gen hi. Tua ahih manin ah bangzah ta a Pasian thu i gen zong, bangzah ta a thu i ngen zong, bangzah ta a an i tang zong, bangzah ta a Pasian a dinga maipang zong, i lam zong, kamtuam i pau zong, bangdan bangdan vangliatna i nei zong, koidan koidan i nei zong in ah i lungsim a siangtho kei leh pen kikipsuak lo hi. I ngahsate zong bei thei hi. Lungsim siangtho ding pen thupi penpen hi. Bangmah na ngah nai kei zong, bangmah na hi nai kei zong, na lungsim a siangtho nak leh a siangtho Pasian tawh kimu ding na hih manin ah a siangtho Pasian i a kisam bangbang nang hong pia lel ding hi. A khatna i patauh ding pen i lungsim a siangtho ding bek thupi hi. Tua pen i patauh ding hi. Lungsim siangtho lopi a thu i ngetnget, Pasian thu i gengen, Pasian a dinga i maipannate hi zong, a tuamtuam sepnate hi zong, lungsim siangtho lopi tawh i sepsepnate pen Lai Siangtho tawh kituak lo a, lungsim siangtho tawh i sepnate pen in ah Pasian mu ding ci hi. Pasian na muh nak leh na khempeuh kicing hi. American gamah na deih khat, kumpi lam tawh kisai a na deih khat na ngah nop a leh kumpipa tawh na kimuh kul in ah, kumpipa tawh na kimuh tak ciang na deih gen thei in ah, amah in ah na deihna khempeuh vaihawmsak ding. Kumpite kumpi Abraham, Isaac le Jacob i Pasian, Emmanuel Pasian Jesu tawh i kimuh theih nang a lungsim siangtho kisam hi. Lungsim siangtho i neih nak leh pen i deih khempeuh hong pai ding hi. Amen. Telsiam dingin ah a thakin Topa'n thupha hong pia hen. A nihna kong gen nop ah bang hiam cih leh, Lungdamna Mate lian 24, a neu 45 panin ah 51na sung na en un. Topa in ah nang koi tengah ama nasem dingah hong sawl, koi tengah ama nasem dingah hong koih cih pen i tel ding kisam hi. Tua Lai Siangtho sungah bangci gen hiam cih leh, a Topa in a hun a tun cianga a innkuanpihte an nek tuidawn a hawmsak ding a koih a diktat a lungpil nasempa kua ahi hiam ci. Tua a cih tak ciang, innkuanpih a cih tak ciang in ah, Pasian i hong koihna munah Pasian thu i gen ding le tua khit tak ciangin ah Pasian thu umte zong innkuanpih a cihna hi in ah, tua Pasian thu um khinsate kiangah bangdan a thu hilh ding ahi zong, tua khit ciang Pasian in nang koi tengah hong sawl ahi zong, tua gen nopna hi. An nek tuidawn a cih tak ciang Pasian kammal, Pasian thu a genna hi in ah, innkuanpih cih pen Pasian thu um khinsate pen innkuanpih hi. Tua genna hi. Tua ahih manin ah nang pen koi tengah Pasian in ah ama nasem dingah hong koih a hong sawl hiam? Tua hong koihna ah, hong sawlna ah, amah i hong gensak banga, hong zat banga kiphal taka na om ding pen Topa'n deih hi. Tua banga a omte pen ci mawk ahi ve, hampha mahmah hi ci. Ahi hang Topa koihna mun thei gige a, tua mun om lo a, amah ut sem zaw, amah deih zui zaw a pai zawte pen bangci gen hiam cih leh, a neu 51na en le uh cin, tua nasempa vua in misimtatte tawh a omkhawmsak ding hi, kahna le hagawina a om ding hi, na ci hi. Tua pen Lungdamna Mate lian 24, a neu 45 panin 51na na en in. Pasian hong koihna munah Pasian hong sawl banga i om kei leh lauhuai mahmah hi. Pasian i lungdamna pen Pasian hong koihna munah i om ding kisam hi. Pasian in a kei pen a gentehna in ah mi khat kiangah Pasian thu gen ding a hong sawl ding, Pasian in tua hong sawl ding. Ahi hang kei pen mun khatah va pai leng pen Pasian nuam het lo ding ahi ve, a Pasian thu gen ding mah, ahi hang nuam het lo ding ahi ve. Kamsang Balaam pen kumpi Balak in ah sam in ah Israel mite a samsiasak ding a sam. Kamsang Balaam in Topa kiang ka zui diam ci dong in ah Topa in zui kei in ci. Dong teitei, ka zui diam ci dong teitei ciang Topa in zong zui in ci. Lampi panin a thah ding a vantungmi in a kamsang Balaam na pang ahi ve. Ahi hang a lai in ah mu in ah, a lai in ah awn cetcet vantungmi. Kamsang Balaam in mu lo, a la sat, a tawpna a la pau. Tua dan hi in ah Pasian hong sawlna mun le Pasian hong koihna mun ah limtaka Pasian sawlna banga Pasian na i sep ding pen thupi penpen hi. Pasian hong koihna mun thei gige a, tua takah om lo a eima utna lamah Pasian min sungah Pasian na i sep pen ni tawp ni ciang lauhuai mahmah hi. Ahi hang Pasian hong koihna mun ah om a Pasian sawlna bang na i sep pen manpha mahmah hi. Tuate pen bang dan a na gen hiam cih leh a lian 47 ah, ken a man takpi kong ci in ah, a topa in a sum khempeuh tua nasempa a uksak ding hi ci. Pasian koihna mun le Pasian sawlna mun ah om a Pasian sawl banga Pasian na a semte pen tua bang kiomsak ding ci hi, Lai Siangtho in gen hi. Tua khit ciangin ah thupi mahmah bang hiam cih leh Mate a lian 10, a neu 26 panin ah 31 neu uh. Bang dan a gen hiam cih leh Pasian in hong hopihna, Pasian nam tuamtuam hong hopih ding a, tua Pasian hopihna tel sitset a na theih nak leh Pasian hong gen ding a, hong sep ding a hong sawl nak leh lau vet ken la, sem in. Tua pen bang dan a Lai Siangtho in gen hiam cih leh, tua ahih ciangin amaute na kihta kei un, bang hang hiam na cih uh leh a kilak lo ding a kisincip bangmah om lo hi. A kithei lo ding a bu bangmah om lo hi. Khuamial lakah no kiangah ka gennate khuavak lakah na gen un. Na bil sung uah kong gennate innkhum vumah kahto in na gen un. Pumpi a that theih hangin kha a that zo lote na kihta kei un. Pumpi le kha hell khuk sungah a khul zopa na kihta zaw un. A neu 30na, na sam uh a kisim khin hi ci. Pasian deihna, Pasian sawlna a semte pen Pasian a sammal nangawn simsakin ciamteh ci. Lau kei un la, sem un ci-in ah hong hanthawn ngiat hi Jesu in ah. Lungdamna Mate a lian 10, a neu 26, a neu 31na sungah gen hi.